Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Ora nos ta papia di orashon, esaki ta importante pa nos sa kiko ta orashon. Orashon ta e komunikashon ku Dios, e komunikashon ku nos tin ku nos Kreador, kon nos ta komuniká kunele i kon nos ta puntra pa kosnan bai bon, pero kon nos ta puntra tambe pa yudansa òf pa nos gradisí tambe pa lokual ku e Kreador ta hasi. Tin un struktura den orashon. Bo ta kumins'é promé semper ku na ken bo ta dirigí bo palabra, esta na Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i tera. Dus bo por bisa Tata Santu, Dios di amor, bo por bisa Jesucristo. Asina ei bo ta kuminsá e orashon. Ora ku bo kaba ku e parti aki bo ta bai na e di dos parti pa gradisí. Semper ta bon pa gradisí. Señor mi ta gradisí bo p'e dia di awe, Señor mi ta gradisí bo pa e rosea ku bo ta duna mi, Señor mi ta gradisí bo pa sabiduria, Señor mi ta gradisí bo pa bida, Señor mi ta gradisí bo pa mi famia. Gradisí e lokualnan ku bo ke gradisí Dios. Ora ku bo kaba ku esaki, Ba drenta den e tèmpel di alabansa, ba drenta den e tèmpel ku gradisimentu, ba drenta den e presensia di Dios, anto ora ei bo por kuminsá bo kòmbersashon. Bo por splika Dios kiko bo ta sinti, pero ora ku bo ke pa algu transformá bo ta bai pidi. Por ehèmpel, Señor, awe mi ta sinti mi hopi deprimí, mi ta sinti mi kansá. Pasobra tin hendenan ku a hasi mi daño. Ta p'esei n'e momentonan aki, Señor, mi ta pidi Bo, anto eri ta bini e parti di pidimentu, mi ta pidi Bo pa Bo transformá e emoshon aki ku mi ta sinti, hasiel e alegria. Pasobra Abo ta Dios ku ta duna alegria. Abo ta transformá mi lamento den baile. Abo ta transformá Tur lokual ku mi ta sinti ku no ta bon, den bon, i mi ta kere. I bo ta afirmá ku bo ta kere, ku bo sa ku Dios ta bai transformá tur e lokualnan ku bo ta sinti ku no ta bon, bo ta pidi Dios pa transformá nan. I bo por pidi tur lokual ku bo mester, pasobra Dios sa Ken hende ta? Te la krea hende i e sa tambe ku hende tin algun nesesidat den bida. E sa kon pa transformá esaki i ta p'esei bo tin ku pidi Dios, Señor, pa ku mi sentimentunan mi sa ku abo por transformá esaki, hasiele kontentu, hasiele bon. I bo ta kaba e orashon bisando, Den nòmber di Kristu Hesus òf den nòmber di Dios Tata, Dios Yu, Dios Spiritu Santu. Amèn. Amèn ke men asina sea. Bo por pidi tur kos. Por ehèmpel, bo por bisa Dios, Señor, mi ta buskando un trabou. Abo, mi sa ku abo por promové mi. Ta p'esei, o bon Dios, habri e portanan pa mi, pa mi por mira kaminda tin e trabou pa abo por promové mi. Duna mi un trabou. Bo sa ku trabou ta importante pa mi por kuida mi famia, ta p'esei mi ta pidi bo pa un trabou. Ke men, bo por pidi Dios e trabou. Bo por pidi Dios un pareha. Señor, bo sa ku mi ta sinti mi mi so. I bo Palabra a bisa. Ku no ta bon pa hende ta nan so, pero pa nan tin un kompaño. Abo trese, Señor, e kompaño pa mi bida, trese e sosten pa mi bida. Trese mi pareha, i laga mi por uni ku mi pareha. Laga mi por bira un ku mi pareha. Laga nos yega na un matrimonio. O bon Dios, trese mi kasá. Asina i tambe bo por resa pa pidi. Dus tur kos den bida bo por pidi. Si bo falta un ijskas, bo ijskas a kibra, bo por bisa, Señor, bo sa ku mi ijskas a kibra. E ijskas ta nesesario pa mi por laga mi kosnan fria, mi kumindanan fria den e ijskas. O bon Dios, abo yuda mi pa mi por generá e sèn pa mi por kumpra un ijskas. Òf regalá mi un ijskas. Bo por pidi tur kos ku bo mester, pasobra Dios ta un Dios proveedor i e ta. satisfasé nos deseonan. Emoshon, Si bo ta sinti bo bo so, si bo ta sinti bo tristu, si bo ta sinti bo deprimí, si bo ta sinti bo kibrá, si bo ta sinti bo sin ánimo, si bo ta sinti bo desorientá, emoshon, Dios ta yuda. Material, Dios ta yuda. Bo mester di un outo, un kas, un un stof, bo mester di un set di sala, bo mester di meubels, bo mester di whatever, pasta di djente, material e ta duna. Wat betreft tambe relashonnan, relashonnan amoroso, relashonnan sosial, relashonnan di amistat, pa drecha kos ku tabata ta kibrá, pa drecha kos ku no a bai bon, relashonnan ku no a bai bon, pa ku mayornan puntra Dios. Ke men tur tur kos ku hende mester, bo por puntra Dios. Pasobra Dios ta yuda. Praktiká ku e orashonnan, semper papia e bondat, pues no keda bisa Señor mi ta kibrá, pero Señor restaurá mi, Señor duna mi speransa, Señor hasi mi kontentu, ke men papia semper e bondat i e bon i e positivismo. I Dios lo konsedé tur bo deseonan di bo kurason pasobra bo a buska E. Dios bendishoná bo rikamente.